ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም ናብዚ ቻነል። ለማዓንቲ ድማ ከምቲ ኣብ ቪድዮና ዝሓለፈ ቀዳማይ ክፋልን ካልኣይ ክፋልን ብዛዕባ ሄቨንን ዛይንን ዝረኣናዮ፣ ለማዓንቲ ድማ ብዛዕባ ሄቨንን ዛይንን ፐርፌክቱም ማለት ፍጹም ናይ ሄቨንን ዛይንን ሒዘልኩም መጽእ ኣለኹ። ክሳብ መወዳእታ ምሳይ ተኸታተሉ። ቅድሚኡ ግን ቀዳማይ ክፋልን ካልኣይ ክፋልን ብዛዕባ ሄቨንን ዛይንን ዘይረኣኹሞ መጀመርታ ንዕም ረኣዩ እሞ ሳልሳይ ክፋል ምሳና ቀጽሉ ንኺድ። መጀመርታ ናብ ቻነል እዚ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰባት ላይክን ሳብስክራይብን ገርኩም ነዚ ቪድዮ ጀምርዎ። ሕጂ ነዚኦም ሄቨንን ዛይንን እንታይ ምዃኖም ንርኣዮም ንቐደም። ሄቨን ማለት ምህላው ማለት እዩ። ዛይን ማለት ከዓ ምዃን ማለት እዩ። ሕጂ ናይዚኦም ፐርፌክቱም ኢና ክንርኢ ለማዓንቲ ማለት እዩ። ፐርፌክቱም ከዓ ፍጹም ማለት እዩ። ፍጹም ናይ ሄቨንን ዛይንን ናይዚኦም ናይ ሄቨንን ዛይንን ክንርኢ ኢና። ንኺድ ናብ ትምህርቲ ከብለኩም ሓቢርና ንምሃር። እሺ እምበኣር ትምህርትና ክንጅምርና። ቀዳማይ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Ik heb gisteren met mijn familie gegeten. Ik heb gisteren met mijn familie gegeten. እዚ ኣብ ትግርኛ እንታይ እዩ ትርጉም እንተኢልና፣ ትማሊ ምስ ስድራይ መግቢ በሊዐ። ትማሊ ምስ ስድራይ መግቢ በሊዐ። Ik heb gisteren met mijn familie gegeten. Ik heb gisteren met mijn familie gegeten. ትማሊ ምስ ስድራይ መግቢ በሊዐ። እዚ ድማ ፐርፌክቱም ኢልና ንጽውዖ፣ ፍጹም ፐርፌክቱም። ትማሊ ምስ ስድራይ መግቢ በሊዐ። ካልኣይ ንርአ። ካልኣይ ከኣ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. እዚ ኣብ ትግርኛ ክንሪኦ ከለና፣ ንስኻ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ምስ ኣዕሩኽትኻ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊትካ። ንስኻ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ምስ ኣዕሩኽትኻ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊትካ። Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. ንስኻ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ምስ ኣዕሩኽትኻ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊትካ። Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. ሳልሳይ ንርአ። ሳልሳይ ድማ እንታይ እዩ ዝብልና ዘሎ? Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. ኣብ ትግርኛ ክንሪኦ ከለና ትርጉሙ፣ ንሱ ሎሚ ምስ መሳርሕቱ ቡን ሰትዩ። ንሱ ሎሚ ምስ መሳርሕቱ ቡን ሰትዩ። Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. የርዳእኩም ክህሉ ተስፋ ገብር ክቡራት ተኸታተልቲ። Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. Collega's ማለት መሳርሕቲ ማለት እዩ። ንሱ ሎሚ ምስ መሳርሕቱ ቡን ሰትዩ። እዚ ኸዓ ፐርፌክቱም እዩ ማለት እዩ። ፍጹም። Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. እስከ ቅድም ቅርብ ነብርሃየን። Ik heb gisteren met mijn familie gegeten. Je hebt vorige week met je vrienden gevoetbald. Hij heeft vandaag koffie gedronken met zijn collega's. Collega's. እሺ እምበኣር ኣብዚአን ሰለስተ እዚአን ሰለስተ ምሉእ ሓሳባት ርኢና ኣለና። ንኺድ ናብ ካልእ ሓሳብ ንስገር ማለት እዩ። ንኺድ በሉ ናብ ዝቕጽል ምሉእ ሓሳባት። ቁጽሪ 1 እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Zij heeft dit weekend haar oma bezocht. Zij heeft dit weekend haar oma bezocht. እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ እንተኢልና፣ ንሳ ኣብዚ ሰሙን ንዓባያ በጺሓታ። ንሳ ኣብዚ ሰሙን ንዓባያ በጺሓታ። ወይ ድማ ኣብዚ መወዳእታ ሰሙን ንዓባያ በጺሓታ ማለት እዩ። Zij heeft dit weekend haar oma bezocht. Zij heeft dit weekend haar oma bezocht. ንሳ ኣብዚ ሰሙን ንዓባያ በጺሓታ። ካልኣይ ክንርኢ ከለና፣ ካልኣይ፣ We hebben dit jaar veel geld verdiend. We hebben dit jaar veel geld verdiend. እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ ንሕና ኣብዚ ዓመት ብዙሕ ገንዘብ ኣታዊ ጌርና ኢና። We hebben dit jaar veel geld verdiend. Wir haben dit Jahr viel Geld verdient። ንሕና ኣብዚ ዓመት ብዙሕ ገንዘብ ኣታዊ ጌርና። ንሕና ኣብዚ ዓመት ብዙሕ ኣታዊ ገንዘብ ጌርና ማለት እዩ። Wir haben dit Jahr viel Geld verdient። ሳልሳይ ንስገር፣ ሳልሳይ ድማ ክንሪኦ ከለና፣ Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school። Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school። Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school ክንብል ከለና ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ እንተኢልና፣ ንስኻትኩም ብሓንሳብ ኣብዚ ቤት ትምህርቲ ቋንቋ ሆላንድ ተማሂርኩም ኢኹም። ንስኻትኩም ብሓንሳብ ኣብዚ ቤት ትምህርቲ ቋንቋ ሆላንድ ተማሂርኩም ኢኹም። Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school። Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school። ንስኻትኩም ብሓንሳብ ኣብዚ ቤት ትምህርቲ ቋንቋ ሆላንድ ተማሂርኩም ኢኹም። እስከ ቁሩብ ነብርሃየን። Zij heeft dit weekend haar oma bezocht። Bezocht ክንብል ከለና ምብጻሕ እዩ። ንሳ ኣብዚ ሰሙን ንዓባያ በጺሓታ። Zij heeft dit weekend haar oma bezocht። ካልኣይ፣ We hebben dit jaar veel geld verdiend። We hebben dit jaar veel geld verdiend። ንሕና ኣብዚ ዓመት ብዙሕ ገንዘብ ኣታዊ ጌርና። ሳልሳይ፣ Jullie hebben samen Nederlands geleerd op deze school። ንኺድ ናብ ዝቕጽል ምሉእ ሓሳባት ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ኣብዚ ድማ እንታይ ኢልና ዘሎ? ቀዳማይ ክንርኢ ከለና፣ Ze hebben gisteren gevoetbald። Ze hebben gisteren gevoetbald። እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ ክንሪኦ ከለና ንሳቶም ትማሊ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊቶም። Ze hebben gisteren gevoetbald። ንሳቶም ትማሊ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊቶም። ንኺድ ካልኣይ ንርአ። Ik heb een interessant boek gelezen። Ik heb een interessant boek gelezen። Ik heb een interessant boek gelezen። እዚ ድማ ኣብ ትግርኛ ትርጉሙ ኣነ መሳጢ መጽሓፍ ኣንቢበ። ኣነ መሳጢ መጽሓፍ ኣንቢበ። Ik heb een interessant boek gelezen። ሳልሳይ ንርአ። Je hebt je huiswerk gedaan። Je hebt je huiswerk gedaan። እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት ኢልና፣ ዕዮ ገዛኻ ፈጺምካዮ ወይ ከዓ ጌርካዮ፣ ሰሪሕካዮ ማለት እዩ። Je hebt je huiswerk gedaan። Je hebt je huiswerk gedaan። ዕዮ ገዛኻ ፈጺምካ ማለት እዩ። ቀዳማይ፣ Ze hebben gisteren gevoetbald። ንሳቶም ትማሊ ኩዕሶ እግሪ ተጻዊቶም። ካልኣይ፣ Ik heb een interessant boek gelezen። ኣነ መሳጢ መጽሓፍ ኣንቢበ። ሳልሳይ፣ Je hebt je huiswerk gedaan። ዕዮ ገዛኻ ፈጺምካ። ንኺድ ናብ ቀጻሊ ሕቶ ንስገር፣ ናብ ቀጻሊ ምሉእ ሓሳብ ንስገር። ቀዳማይ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ እዚ? Hij heeft een lange brief geschreven aan zijn vriend። Hij heeft een lange brief geschreven aan zijn vriend። እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ እንተኢልና፣ ንሱ ሓደ ነዊሕ ደብዳቤ ንዓርኩ ጽሒፍሉ። ንሱ ሓደ ነዊሕ ደብዳቤ ንዓርኩ ጽሒፍሉ። Hij heeft een lange brief geschreven aan zijn vriend። Hij heeft een lange brief geschreven aan zijn vriend። ንሱ ሓደ ነዊሕ ደብዳቤ ንዓርኩ ጽሒፍሉ። Hij heeft een lange brief geschreven aan zijn vriend። ንሱ ሓደ ነዊሕ ደብዳቤ ንዓርኩ ጽሒፍሉ። ንኺድ ካልኣይ ንርአ። ካልኣይ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Ze heeft gisteravond een heerlijke pizza gekocht። Ze heeft gisteravond een heerlijke pizza gekocht። እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ንሳ ትማሊ ናይ ምሸት ጥዑም ፒዛ ሰሪሓ ወይ ከሺና። ንሳ ትማሊ ምሸት ጥዑም ፒዛ ሰሪሓ። Ze heeft gisteravond een heerlijke pizza gekocht። ንሳ ትማሊ ምሸት ጥዑም ፒዛ ሰሪሓ ወይ ድማ ከሺና። ሳልሳይ ንርአ። ሳልሳይ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Je hebt gisteren een cadeau voor je moeder gekocht። Je hebt gisteren een cadeau voor je moeder gekocht። Je hebt gisteren een cadeau voor je moeder gekocht። እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ንስኻ ትማሊ ንኣዴኻ ሓደ ህያብ ገዚእኻላ። ንስኻ ትማሊ ነዴኻ ሓደ ህያብ ገዚእኻላ። Je hebt gisteren een cadeau voor je moeder gekocht. Je hebt gisteren een cadeau voor je moeder gekocht. እምበኣር ናይዘን ሕቶ ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ንኺድ ናብ ቀጻሊ ሕቶ። እምበኣር ናብዚኦም ቀጺልና ቁጽሪ 1 እንታይ ይብለና ኣሎ? Jullie hebben de hele middag in de stad gespeeld. Jullie hebben de hele middag in de stad gespeeld. እዚ ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ንስኻትኩም ምሉእ ቀትሪ ኣብቲ ከተማ ተጻዊትኩም ኢኹም። ንስኻትኩም ምሉእ ቀትሪ ኣብቲ ከተማ ተጻዊትኩም ኢኹም። Jullie hebben de hele middag in de stad gespeeld. Jullie hebben de hele middag in de stad gespeeld. ንስኻትኩም ምሉእ ቀትሪ ኣብቲ ከተማ ተጻዊትኩም ኢኹም። እንኺድ እምበኣር ሳልሳይ ንርአ። We hebben de planten water gegeven. We hebben de planten water gegeven. እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ ንሕና ነቶም ኣታኽልቲ ማይ ሂብናዮም። ሂብናዮም ክንብል ከለና ኣስቲናዮም ማለት እዩ። We hebben de planten water gegeven. We hebben de planten water gegeven. ንሕና ነቶም ኣታኽልቲ ማይ ሂብናዮም ወይ ድማ ኣስቲናዮም። ንሕና ነቶም ኣታኽልቲ ማይ ኣስቲናዮም። We hebben de planten water gegeven. We hebben de planten water gegeven. ንሕና ነቶም ኣታኽልቲ ማይ ኣስቲናዮም ወይ ድማ ሂብናዮም ማለት እዩ። ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ናይ hebben ወዲእና፣ ንኺድ ናብ zijn። ቁሩብ ክገልጸልኩም እየ ናይ zijn ከዓ፣ ናብ zijn ንስገር ማለት እዩ። ቀዳማይ እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Ik ben gisteren 30 jaar geworden. Ik ben gisteren 30 jaar geworden. እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ኣነ ትማሊ 30 ዓመት መሊኤ ወይ ድማ ገይረ ወይ ከዓ ኮይነ ማለት እዩ። Ik ben gisteren 30 jaar geworden. Ik ben gisteren 30 jaar geworden. Zijn ክንብል ከለና ዝኾነ ዓይነት ካብ ሓደ ናብ ካልእ ነገር ክትልወጥ ከለኻ ከምዚ ኮይነ ኢና ንብል፣ ናይ ሕሉፍ ማለት እዩ። Ik ben gisteren 30 jaar geworden ማለት እዩ። ካብ ካልእ ዕድመ፣ ካብ 29 እንተኻ፣ ካብ 28 ናብ 30 ትማሊ ከም ዝኾንካ ትገልጽ ኣለኻ ማለት እዩ። Ik ben gisteren 30 jaar geworden. ካልኣይ፣ Ze zijn naar de stad gegaan. Ze zijn naar de stad gegaan. ንሳቶም ናብ ከተማ ከዱ ወይ ከዓ ከይዶም። ንሳቶም ናብ ከተማ ከዱ። Ze zijn naar de stad gegaan. ንሳቶም ናብ ከተማ ከይዶም። ሳልሳይ፣ Ik werd een goede student. Ik werd een goede student. እዚ ማለት ኣነ ንፉዕ ተምሃራይ ኮይነ ወይ ድማ ኮንኩ። ኣነ ንፉዕ ተምሃራይ ኮይነ። Ik werd een goede student. Ik werd een goede student. ኣነ ንፉዕ ተምሃራይ ኮይነ ማለት እዩ። ቀዳማይ፣ Ik ben gisteren 30 jaar geworden. Ze zijn naar de stad gegaan. Ik werd een goede student. ንኺድ ናብ ካልኣይ ናይ zijn ከዓ ሰጊርና ማለት እዩ። ንኺድ እምበኣር ሰጊርና ኣለና። ኣብዚ ከዓ እንታይ ዝብለና ዘሎ? ቀዳማይ፣ Ze zijn vorige maand getrouwd. Ze zijn vorige maand getrouwd. Ze zijn vorige maand getrouwd. እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ንሳቶም ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ተመርዕዮም። ንሳቶም ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ተመርዕዮም። Ze zijn vorige maand getrouwd. ንሳቶም ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ተመርዕዮም። Ze zijn vorige maand getrouwd. ንኺድ ካልኣይ ንርአ። Het kind is gegroeid. Het kind is gegroeid. እዚ ማለት እቲ ቆልዓ ዓብዩ። እቲ ቆልዓ ዓብዩ። Het kind is gegroeid. Het kind is gegroeid. እቲ ቆልዓ ዓብዩ። እቲ ቆልዓ ዓብዩ። ሳልሳይ ንኺድ ንርአ። We werden leraren. We werden leraren. We werden leraren. እዚ ማለት ንሕና መምሃራን ኮይንና። ንሕና መምሃራን ኮይንና። እዞም ኣብ zijn ንሪኦም ዘለና ካብቲ ቅድሚ ሕጂ ዝነበሮ ናብ ካልእ ስለ ዝተቐየሩ እዩ ፐርፌክቱም ኮይኑ ንብሎ ማለት እዩ። እሞ ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ናይዚ ሎማዓንቲ መደብ ናብዚ ወዲእና ኣለና። እንተፈቲኹሞ ላይክ፣ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ንቐጻሊ መደብ ንኽትከታተሉ ትደልዩ ኦል ኖቲፊኬሽን ግበርዎ። ክሳብ ኣብ ቀጻሊ መደብ ንራኸብ። ሰሰናዩ ንዓኹም።